कोलम की पार्लियामेंट में इसराइली त्यौहार हानुका के मौके पर जलाई गई मोमबत्तियां मेंबर पार्लियामेंट ने बुझा दी। इसराइली हुकूमत को शैतानी गिरोह करार दे दिया। Panie pośle, co pan robi? Jak tak można było się zachować? Wstydźcie się, kobieta atakować! Wchodzimy się, proszę państwa. Panu nie wstyd, co pan robi? Straszny wstyd z pana! Wchodzimy się. Dlaczego pan to zrobił? Państwo, nie wchodzimy tam. Proszę państwa, zejście na dół musi przewietrzyć. Zejście na dół. Proszę zejść na dół, proszę państwa, zejście na dół to się musi przewietrzyć. Wstyd powinno być tym, Proszę państwa, którzy uczestniczą w aktach satanistycznego kultu. proszę państwa, proszę zejść na dół.